sa nasudi, tuy aldaw napili, ay to'y di aldaw, na inaramit di ako. Umay kayo, agraksa kayo, dagiti tambur ken gitara, agtukar tay agkanta, idanggay kay intay isara, gagragsak kay kinkwana, ito'y di aldaw, na hinaramit di ako. Umay kayo, agraksa kayo, naggapo amin iti Ama, di balay ikipisa, amin nga imbag ken ginawa, salong apiyag ken piksa, ay to'y di aldaw, mainaramid di ako. Umay kayo, agraksa kayo, marikot ken amin abada, ibatantay maida, iwaksi tay amin agura, asumanot panaya, ito'y di aldaw, na inaramit di ako. Umay kayo, agraksa kayo. Rugyan tayo dahil panagdaydayaw tayo, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat itangal daw, rambakan tayo, ti panagungar ti Apo, ti daeg, dahil nga selebrasyon tayo, ramrambak tayo, iso ti kaipapanan, dagiti amin a sakripisyo, dagiti inaramid ni Kristo. Agtalag tayo kenkwana, sinanama tayo, nga dalat ta panagungar. Uray ka dagiti pakarikotan, dagiti pakadanagan, dagiti riribok tayo, sinanama tayo latta, magipagungar tayo ito. Tapno nga rod maikaritay ang makiranod, iti dahi tinasantuan ang misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yantang imamati tayo, ti Diyos manang ngaasi, ken managayat. Iti si bababawi anakem kuna tayo, agkonpesarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsa, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpakpakasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Berhen. Kadagiti amin nga angheles ken sa santos. Ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kumatiman nakabalin a Diyos. Kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Mga sigaw, Apo mga sigaw, pagkawanem basbasul di, bitot na kurkurangan di, katalawen nakangkati, nakalmesan na kempus Kristo mga sigaw, Kristo mga sigaw,
nakalmesan ng tempus fuspi. Apo mga sigat, apo mga sigat, pakawalim kaspas bidot na korora etalawen nakakari nakalmesan ng tempus fuspi. Nakalmesan ng tempus fuspi. Gloria ti Diyos Ama, ikamatwan. Gloria ti Diyos Ama, panayanitan. Gloria ti Espiritu, anasalkuan. Gloria iti Diyos, ikamatwan. Kapyakan iti amin nakatao, anain bakti panagnak na kenda. Nayangitan nga daydayawen ka, agrobabkam kenda, agyaman kam kenda, gagoy hidayat mo, anaylangitan. Gloria ti Diyos Ama, ikamatwan. Gloria ti Diyos Anak, langitan. Gloria ti Espiritu, anasalkuan. Gloria iti Diyos, ikamatwan. Apo Jesucristo, Bogotong ayak, Cordero iti Diyos, anak niya, unasem ibasbaso, ilubo. Siya na kami, awatem niyararawi, sika situtugang, itimakan nawa ti Diyos Ama. Kasiyan na kami, ingin to'y araw ni. Gloria iti Diyos Ama, ikamatwan. Gloria iti Diyos Anak, langitan. Gloria iti Espiritu, anasalkuan. Gloria iti Diyos, ikamatwan. Gloria, Hosanna, Gloria, Alleluia,
si kalay, itigaton, inimbuyo, i Espiritu Santo, i Gloria, i Diyos Ama. Amen. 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 Kumararag tayo. O Diyos, itangaal daw, babaan ti bugbugtong nga anak mo, pinarmek mo ni patay, ket inlukat mo kada kami, amang rambak ti piyesta, ti panagungar ti Apo, babaan ti pan nakapabaro, nga ipaay ti Espiritu Santo, agungar kam tumet, itiranyag ti baro abiyag, gapo ken Apo Meso Kristo, nga anak mo ket Diyos, iso ang magipagbiag, ken magipagarikan ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na daw ti aramid dagiti apostoles. Nagpalawag ni Pedro ije balay ni Cornelio. Amuyo ti naidumduma pasamak an aramid ti amin a Judea. Anang rugi ije Galilea. Kalpasan ti panangikasaba ni Juan iti bunyag. Amuyo ti may papan ken Jesus at aga Nazaret. Ken ti panangted ti Diyos ken kuana ti Espiritu Santo ken panakabalin. Napaan ni Jesus ti amin na lugar a nagararamid ti naimbag. Ken nang papaimbag kadagiti pinarparigat ti diablo. Gaputad da ken kuana ti Diyos. Da kami ti mangpaneknek ti amin nga inararamid na iti daga. Dagiti Hudyo ken ijay Jerusalem. Pinatay da babaen ti panangilansada ken kuana iti krus. Ngem iti may katlungal daw, nagungar ket nagparang, saan kadagiti amin na tao, no di kada kami laeng asaksi, a pinili ti Diyos. Da kami nakipangan ken nakiinom ken kuana, kalpasan ti panagungar na. Binilin na kami ang mga kasabati banghelyo, ken mangpaneknek nga iso ti dinutukan ti Diyos, ang manghukom kadagiti nabiyag ken natay. Saksyan dagiti amin na propeta, ti may papan ken Jesus, at siya sino man na mamati ken kuana, mapakawanto dagiti basbasol na, babaen ti panakabalin tinagan na. Ti sao ti Apo. Daytoy ti nakaskas daw ngal daw ngayon kideng ti Apo, agragsak ken agrambak tayo. Agyaman kayo iti Apo, tayso na imbag, tagnanayon ti diagbalbaliw ngayat na. Kunang arud dagiti Israelita, agnanayon ti di agbalbaliw ngayat na. Agragsak kinagrambak mo. Pinagbalay ginatayo ti panakabalin na, wen tinabilig a panakabalin na iti gubat. Sa anak to amatay, no di ket agbiagak, tapno ipakaamok, dagiti aramid ti Apo. Daytoy tinakaskas daw ng aldaw inkiteng ti Apo, agragsak kinagrambak mo. Ti bato akasla awan serbina, ngembeleng dagiti agipatpatakder, nagbalina kang runa na bato, aramid daytoy ti Apo. Anya na nakaskas daw ti matang tayo. Daytoy tinakaskas daw ng aldaw inkiteng ti Apo, agragsak kinagrambak mo. Ti may basa na daw ti umuna surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Amuyo daytoy a pagsasao, basitla a lebadura ti mamagbusog iti entero a masa. Masapul nga rod nga ikatenyo daytoy daan a lebadura
ti basol tapnunan anay ti kinadalusyo. Iti kasta, mayari kayto iti baro amasa nga awan lebadora na, akas iti panakaamok akasta kayo. Ngamin, no isaganan ti fiesta ti Paskwa, ket naidato na ni Kristo a kordero tayo iti Paskwa. Ngarud, rambakan tayo ti fiesta babaen ti tinapay nga awan lebadora na. Wen, agrambak tayo babaen ti tinapay ti kinadalus, ken kinapudno, saan nga iti tinapay nga adaan iti lebadora ti basol, ken kinadakes. Ti sao ti Apo. Sekwensya. Dakaya Kristiyano, umay kay amin, tani Kristo intay daydayawen, isu a pagpaskwaan tayo na ipatlin. Kas orbon sinubot na dagiti lalakay a karnero, ni Kristo kas dinamulitan a kordero, iti ama inyamo na tinakabasol a tao. Nakaskas daaw ti inda panagdangadang, tibiyag ken ti patay a nakasang, nataymet ngem si bibiyag nga agari itan. Ibagaman Maria tinakitam, idi at titanem na inka sinarungkaran. Daydi kasta unay a sinangsangitam. Nakitak titanem daydi si bibiyagen. Ranyag daydi nalpas a nagungaren. Daydi na umsi ken na irurumen. Sinaksyan daytoy dagiti angheles. Ken daydi imbungunda ken kuana nga ules. Agraman da dumapay nga inna pinagkawes. Nagungaren ni Kristo apang namnamaak. Sadyay Galilea in kay ket adi agtaktak. Tanapan sadyay ket mangragragsa. Amumi anagungar ka karagiti natay. Kristo nagbalegi ka ken patay. Uari iyat nagmuti pakawan saranay. Amen. Alleluia. Idayaw nga awan patinggana. Alleluia, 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 alleluia. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Juan. Nasipnget pay laeng iti agsapa ti umunang aldaw ti lawas, idi mapan ni Maria Magdalena iti tanem. Idi makita na anaikaten day di bato ana iserra iti tanem, nagtaray anapan ti ayan ni Simon Pedro, ken ti sabali pay nga adalan. Daydi dinongdongo ni Jesus. Kinunana kadakwada inikat dati Apo iti tanem, ket saan mi nga ammo tinangikabilan da ken kuana. Napangarod ni Pedro ken tinaisa o nga adalan iti tanem. Nagtaray da adwa ngem napaspaspas ti panagtaray da ita nga adalan ket inunaan na ni Pedro adimmanon iti tanem. Simmirip iti tanem
ket nakita na day dilupot alinen, ngem saan asimrek. Simmaruno asim mangpet ni Simon Pedro, ket naglayon asimrek iti tanem. Nakita na tilupot alinen anayaplag sadyay, ket tilupot anay bedbed iti ulo ni Jesus, ngem saan anailaok, ti ayan tilupot alinen. No dikat nalukot anailasin iti sabali adiso. Simrek met ti adalan, day di imun una anakadanon iti tanem. Nakita na tinapasamak ket namati. Di da payla naawatan ti kuna tinasantuan asurat, amasapol nga agungar ni Jesus. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Nakaungar kayo? Depende. Nga aming agko na nga nakaungar ka, nagungar. Tatangal daw, on the third day, kunana, awan makaammo ti oras, no kas ano, anagungar ni Apo Jesus. Anya ti importansya na ti panagungar. Ti panagungar, the resurrection, kunana, is the greatest manifestation of His divinity. Iso ti katanukan, kadakkelan amang ipaneknek, iti kina-Diyos na, kina-Diyos. Ngamin, ada, kala ko maijay kwa, ijay YouTube tayo, ijay page tayo, adag salsaludsod kunana. Father, no tao ni Apo Jesus, nagbasol met nga rod, taamin a tao nagbasol kunana. Ada dya kay question na, i-explain mo man kunana, kunakmet, hang umanay ti makatawan apan nang i-explain ko king kadayta. Ada mo tagsongsong bat ijay, pamati dayta kunana. Adda gamin dua anatura ni Apo Jesus, there are two natures of Jesus. Adda dua anatura divine and human. Datayo, pure tayo a human. Malaksid di padi da di ano si ate divine tinagan na divinus. Ngam nagan na laeng ade jay bahat haan nga divine. Divinus. Oh. Divine, that dua naturana, divine and human. Kati human nature ni Apo Jesus, kaslamang lakan niya tayo, imay na tayo inarakop. Nagpungtot, nabisinan, nakaturog, diya mo nadamag no nagsakit ti tiyan na. Awan samot, inlibas ng mga tati, mutot naman tayo lang nadamag. Amin-amin, inarakop na, isugarod nga the word became flesh, titsao, timmao. Inarakop na, inkawus na, ti kinatao tayo, except sin. Malaksid ti basol. Ni Apo Jesus nagpungtot mo't apan na the cleansing of the temple kunana napan na pinaksyat da gajilako da gajay ilaklako da nga baka kada kalapati kada gajay templo imbaliktad na tilamisaan da ngamhaan nga nagbasol haan nga equivalent na nga pungtot equals basol haan mabalin tayong nagpungtot nga saan ang makabasol nagkakaawatan tayo kala ko matinakaw da jay manok mo, kakaiso na nga pamusyam. Tinakaw da. Anya katikas tayo nga kaaruban aya. Nagpungtot kagarod. Anyat papanan na basol. Di pa'y lagsakit ti tiyan na. Nagilunod kan, dayayon mangrugi kan nga ag. Basol. Nagsao ka dakas. Nanadagito nga saukan ti. Hindi jay kan nga nagbasol. Ngam di pungtot mo, hampay laeng nga. Basol. Kani Apo Jesus, timmao, nga nailaksid iti basol, isugurod nga, ni Apo Santa Maria, nga inana, from the very start ni Apo Santa Maria, inlasin ti Diyos, special privilege, ni Apo Santa Maria nga naisikog, nga haan nga namulitan ti basol at awid, tapno, di pagnaan di anak ti Diyos, nadalus, haan nga nagbasol, dahil ti exemption na, kati kina-divine na, ti kina-Diyos na, iso di jay, ti kadakkelan nga mangipakita nga Diyos iso na nagungar.
Nakakita kay tinagungar nga taon. According to our Bible, nila ang Lazaro, pinagungar ni Apo Jesus. Haan nga isuna nagungar? Nagungar isuna, but the same body. Di jibagi na matlaang natay, iso matlaang jibagi na nagungar, ngam in the end, natay matlaang isuna. Kani Apo Jesus nga nagungar, ti panagungar na glorified body, haanan amatay. Lapadasin nyo man, no Diyos kayo, lapadasin nyo man ti matay, taagungar kayo, takitaan may laman, sinno ti umuna. Nga mayat. Tapno ay mayo ibaga kanyami nga us-us to siyak dapat. Iso na laang tinagbalin nga natay nga nagungar. Iso dayjay manifestation of His divinity. The greatest manifestation of His divinity is the resurrection. Dayjay panagungar na awan sa bali. Di amon at danadamag yung nga nagungar dito nga haanan nga natayon. Nila ang Apo Jesus. Iso nga rod nga Diyos. Kaya nati nangagas ti masakit, nang papag natipilay, nang pakita ti bulset, nang pagungar ti natay, ngam ti kadadakkelan, na pamaneknek ti panagungar, ay ti kina Diyos na nagungar. Nohaan nga nagungar ni Apo Jesus, balo ni amin, awan sirserbi na amin. At dapay mayat nga agpadi nag-aawid kamin At dapay mayat nga gubispo. Adapi may mayat nga mangisagot tibiyag na mga madari nga hanggang nga agkarkararag la tibiyag mo. Nohan nga nagungar niya po yun, awan sir na amin. Useless amin na Tanaawa hamba nga nagungar, anya pagsakripisyuan pay laeng. Iso dayay. Then additional, tapno mamati tayo ko na tayo, manasubyanan tayo, adda faith factor na di pamati tayo. Kas ano manan, review tayo manan. Tadang tinawon nga review tayo, nanipod imayak ito, review tayo. Anya dagi tayo proof sa resurrection? Di yung magamin maibaga, di review tayo lata. Hello? Oh! Anya dagi tayo pamanagnak na nagungar ni Apo Jesus. Dahito reading tayo tata. Number 1, anya dagi empty tomb. Nariwat, iyon amuyo ti saungan nariwat. Tinasipngat, total anasipngat. Ngam nariwat, aginagaw tisipngat ken. Miso nga tarupam no daduma, hanga maawatan no nasipngat, wano, nalawag. Nariwat tarupam. Napanda early in the morning, handa nga napan ngamin iti Sabado. Apaya nga handa mabalin ti mapan igibangkay ti Sabado. Ngamin, ti aldaw ti Sabado kadakwada, day of obligation, awan ti rumwar, awan umaway, awan ti agkwa, kanyada nga Hudyo. Iso nga napanda, ti parbangon ti Domingo on the 3rd day. Katatan, nariwot pa ila ang aginagaw ti sipngat ken lawag ni Maria Magdalena ti imuna nga napan, nasipngat pa Pagtungtungtungan da, sigun gisabali a version ti Ebanghelyo, sinungor ti mangitulid ti bato, ngamin ti pansyon da, nakungkungan a bato, sulatan da ti dakkel mo ilaeng nga bato. Sinungarod ti panunutan ta nga ay ibagata nga mangitulid. Apaya mapanda ko apandamang bangluan kasla balsamo dayjay kanyada. Kasla balsamar ko ma. Kasi nung arod nakita da nakalukat matan. Empty tomb awam mo gibangkayon. Umanay ka di nga proof ti panagungar dayjay, mabalin nga makatulong but not the fullness of all proofs. Kasi mabalin mang innalada. Maikadwa nga proof dayjay, adda lalaki nga agtata, der sigon ka dagiti komentarista, dagiti agad-adal ti Biblia, anghel kunana, di maysa, ni Apo Jesus mula, ngam handa malasin ta nasipngat pay, anya ti kunana di lalaki, man standing kunana di maysa approve kunana, sino ti berberukan nyo? Hoy, sino ti berberukan nyo? Kunana, amok ti berberukan nyo niya, ni Jesus nga taga Nazaret, nga inlansayo ti krus. Awanan, nagungaran na panijayin. May sama na pamanagnak, anghel di nagkuna-kuna na, or ni malaang Jesus. Siyak dayan ni Jesus, ti berbero kanyo, nagungaran. May kadwa pamanagnak. May ikalo, di white cloth, di puraw alupot. Di puraw alupot, no ti bangkay.
Di mat ita interior, dagita kakabsat tayo dita. No handa pa balsamar di jay minatay da, kaipunpunda, within 24 hours, dapat maipunpunan niya, taapaya. Niya, humangutan. Kaapay ta kaabay mo, kahampay mo natay ngam na angutan. Angutan, nga nagtutbar sa ta, Diyos ko, kasla na tayo. In 24 hours, ipunpun mga ipunpun, ta naangutan. Kaday jay ni Apo Isos, maikatlo nga aldawon. Kano maikatlo nga aldaw, no adda ng takaw di bangkay na, ngaminti ko nada, tinangdanan da dagiti soldado tapno, handa nga ibaga nga nagungar. Handa mapanagnagan nga nagungar, ingkaela, hindi bangkay na ta idulin nyo. Kano di mang takaw ti maikatlo nga aldaw, alaom di bangkay, ikatom di na ibarabad. Donor ni Apo Isos. Nya, malagip yun di sinapsaplitan da. Donor. Di pinangbarabad da, di pinangbungon da, no tinakaw da, kinupinda pa ila. Ang adag tatakaw ti bangkay nga kupinan na, maitorid na nga awitan, di donor, ke maikalong aldawnan. Aglungsutan, anaangutan. Kisong ano nagungar, kinupin na pa ila. Wow! Kuna ni Apo Isusen, kinupinan, innakon, halar, kuna na, napandilangitan. Hampay gayang, nagpanaw pa ilaan. Maikalo day jay, proof. Ti maikapat nga pamanagnak, ti panagungar, Easter appearances, nagparparang kadagiti apostoles, nagparparang kadagiti adalan, kalpasan ang nagungar. Adda ni Doubting Thomas, ni Thomas nga agdwa-dwa, idi ko na jakpa ti jakkita ko na. Anya ti ko na dinapadmanan agkarkararag da ho. Kuna na. Ri naem da iti nagnaan ti lansa. Ari kapom ti bakrang ko. Tapno mamati da nga nagungar nga haan nga alalya ikandakman ti makan. Nagparparang tinaudi nga pa nagparang na nga napanagnakaan ay. So, di yan Divine Mercy, makita yun dyan. Ni Sister Faustina Madre, ti agparparang ni Apo Santa Maria, nagparang ijay deta Guadalupe, nagparang ijay Lourdes, nagparang ijay, nagparparangan na, ijay Fatima. Ngam daytoy tinagparangan ni Apo Isos nga naudi may sa Madre. So, di yan Divine Mercy, aday agposposwak nga darakin, danom. Nagparparang ni Apo Isos kadagiti adalan, kalpasan ang nagungar day, jeti kadadakkelan, nga pamaneknek nga ni Apo Isos, nagungar. Day, jay, so the greatest manifestation of His divinity is the resurrection. Nagungar isuna. Katatamet, kada tayo mga nabunyagan, how many % mo ti pamatim na nagungar ni Apo Isos? Rambakan tayo tatang aldaw. Haan tayo mat ang tinawon nga ilansam ni Apo Isos, agungar to manan. Iyanak to man ni Apo Santa Maria, ape ulit-ulitan nga maiyanak, rambakan tayo nga ro. No tinawon nga maiyanak, di pa ikat, haan to nga agad-dekan ni Apo Santa Maria, kung agat sing tulaangan na iyanakin, ang agrig-rigatan. No si Sarian pa nakayanak nga, di pa naiwa-iwa mo to 2,000 times sen. Haan mo't ang tinawon nga maiyanak, ang mga tinawon nga mailan sa rambakan tayo nga rod. Gagabuta rambakan tayo, da tayo addakan niya tayon. Ti resurrection tatan, haan nga external, adla ko maladawan da kita. Ti panagungar, rambakan tayo. Ngam ti panagungar nga ibagbaganan, gaputa bagina ka ni Kristo, haan nga externalin, king ka. Sika. Kas anong nga rinambakan ti panago ay passion, death, and resurrection ni Apo Isos tat nga Holy Week. Kas ano kuma? Tata modern times. Idi Domingo, Palm Sunday, haan? Domingo Ramos, haan? Malagipyaw, haanan. Simrek ni Apo Isos, ijay, Jerusalem. Inya nagluganan na? Kas ano nga nyo malagip? Di mo malagip? Asno, haan? Inya tinwagay-way da? Palmahan? Isitway tayo tata. Tata ti panunutan tayo. Idi Domingo.
Sumrek ni Apo Isos, ijay Jerusalem. Haan nga Jerusalem, Jerusalem dito yung nagtisimba anan. Awam mo ti asno tayo. Anyang tapagluganan na. Oh, panunutin nyo tatan Kurong-kurong haan. Oh, kana. Brum brum bum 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 brum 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 brum. Anya mo ti wagay-way ti tattao palma? Yan lang mamate. Cellphone na ahan, oy pang-reels da tao. Nakangato amin ta cellphone yo datan ni Apo Isos ni. Ay imay deck to. Haanan nga palma ti maingato, cellphone na. Katatapan na mga rinamrambakan tayo. Dito nga makadomingo, nag-istasyon kayo iti cross. Hansamot, awon samot ka sarsarita. Apo Isos makanggag ka, ha? Nag-istasyon ka iti cross, haan. Umuna nga istasyon. Natiliw ka, police station. So maruno nga istasyon, nasabat ni Simon at taga Sirene nga ama da Alejandro Kenrupo, tinulungan na nga nagawit iti cross, gapo tatatapanawon tayo, naglugan da ati kuliglig, tanagapo nga digital talonan. Nakatraktor da, o di nagmayat ko sitwasyon tayo garudan, haanan nga idi. Dagiti soldado, nagbibingayan dati Tonika. Nagbibinunot da. Anya ti pa nagbibinunot yun ubing kami. Ay ubing kayo. Da kami pinnigit. Amoy ti pinnigit. Mang tukol kami ti talo nga iit. Dito yung nasinod yung makaala di kabatitan ka iso umaay. Di mga ala di kadakkelan ka. Iso ti mga bak. Amoy ti kasjay ha. Na rich kids kay ngamin hanyo. Amo daw ti kongkona. Da kami ko magpipinigit kami ko magkakas mo ka no maalam di dakdak kel ingato mo di kabatitan tapno sa urem garod no iso maala na o di nangabak ka kay idi ka nagbibinunot da no sino mga lagi to ni kana katatamutan no datayo ko ma ay ka naglakaa tres to na mo na jack nagtutong itan yon ata to ni kana iso garod ti uso haan. Dayjay, rinambakan tayo. Ketat ti sa lunsod, duwan rinambakan tayo dahi nga passion, panagtutuok, ipapatay ken panagungar na. Ngam amin nga inaramid tayo, mabalin nga makatulong internally. Kas pangarigan ko man, nagsakripisyo kamot nga nagliblibot, naglululwalo kamot, aging nga nagungar, huwag nagungar. Kadagay inararamid tayo, external dagijay. Science dagijay. Hantay mo mapaungar jila dawon na po Isus ngagkulagtit ita samo tayo. Science dagijay. But the true meaning of panagungar kaday ti apusom. Agung ungar ka kadi. Adda ka dinagnaan na di panaglualom kabayatan ti Kwaresma. Adda ka dinagnaan na di panagsakripisyong kabayatan ti Kwaresma. Kunatay nga rod ka, Father, sorry nailawan ko maglata ng antikarne oray no biyernes, kaya na nga saon, maikaranukon ka di impyernon. Ori ka no nailawan mo, kainya ti kasupapak na dayjay, act of charity, good works. Oray na ilawan mo, no, sinayaat mo, nagaramid ka tinaimbag, timulong ka kinikabsat mo, mas napatpatagpay dayjay, ngam dayjay pa nagsidam kinaan. Diyan mga nagpasting, Father, huwag nga rod, ta siyempre no, hangkang amangan ka, siyempre overweight ka, no, hangkang amangan kag-collapse ka mo. Hangkang nag-diet, ngam tinapatpatag dijay kinisayam di para itibagim intulong mo, nabaulam ti, nagayat kinikabsat mo, dijay ti resurrection. Han nga external. Iti inaramid mo kinikabsat mo, at daan ayat, no pabuya laeng. Natay ka, anagungar ka, no saan, anya ti pakatayam. No at datang tangsit mo, ibatam mo basit. Matay ka iti kinatangsit, tapno rumwar ti kinapakom. Ore ka rambak ka nga rambak, ramos mo amin nga ramos.
Alleluyam amin nga alleluya, kandelam amin nga kandela. No para magmatapuso mo inggit tangsit ka, dangaron agong ungar king ka. Nagpasting ka mo nga agpaiso, nagdayat ka mo nga agpaiso, hangka na nagayunar ka mo nga agpaiso, ngam din pa'y napadasan ti timulong kinikamsat mo uray piso, at dangaron pa nagungar. Iso nga to'y meaning ti panagungar kanya tayo agad ito yun apuso. Ngam na napadasan mga imbabawim ti basol mo, timulong ka mo, nagpakumbaba ka mo, dayta ti baro akatatao nagungar. So ngarti ko nak manunga tawon nga ramramba ka mo. ramramba ka mo ti simsimana kada aldaw ti panagungar ka awam manlat pa nagbalbaliw na sino ka nga ron. Aga bangkay kalataahaan. Naangot kalattaan. Amuyo ti pagsasao nga ni nabanglo kamot kin ni katugangam kunanda dayay di mat. Ganya kaya na nga sa unday jay. Go! Di mat nasaya at kakin katugangam adda respeto, adda regalwam mat, agpakumbaba ka mat, iso nga nabanglo ka kin ni katugangam kunada ngam no, nabangsit kan katugangam, tangsit ka, makiapa ka, dimbay ang mga regalwan. Kasi di mo lakan niya tayo Or gano kasano kapintas mo, talugan mo, kada balay mo, kada kung ano nabangsit ka mo, ti kaarubam, di ka pa'y, kung kunada kanyam, di na, kaslakalat na bangkay. Ngam no nagungar ka, karinugyamon nga inwaragawag ti ayaten, kabailam ti agayaten, agong ungar, ti pudpud no akin na kristyanon, agsubli ti baro akin na kristyanon. Nagkakaawatan tayo haan. Ada agtungtungid ngam dungsan sa mo tatungid mo hansa mo nga daytay approval dayjay. Dungsan samot. Iso nga kunana, wen dagiti simbolo ti panagungar, kompleto tayo adda amin. But the true meaning of panagungar is inside dadta pusom. Nandito adadtoy. No kayam nga lipaten pay laeng dagiti ammom nga makatulong ti kana Kristiyano kaagbiag ka abaro nagungar dayta. Uri hanggang nakagatang ti baro abadom tatasimana nga imay nakisimana. No napabarom di pusom nagungar dayta. Nabanglo ka, agayamuom ka. Ikan kanta tayo ti alleluya, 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 alleluya. Ngamus-usto ka di dayta kantam. Idisimana, nagmayat idisimana. Ti uso tayo, idiubing kami kaagdudong awdahaan. Anya ti ko ada agpasyon. Ay, anak ko, No, adda matay idi, di mat adda pwede kiti matangdanan nga agdungaw, no, adda matay idi. Adda kiti matangdanan. Ay, anak ko, itid munto, da ito'y posporo, ito'y yapan munto, pagplitin to, apanda pa ikan tibinting pagplitin na kano, tatan awang matan, modern matan, apaya, no, adda na tayo. Ay, kabidyo okay matan, habang may buhay. Nangarkila ka mo dagitay singiran nga matangdanan nga parakantan, haan? Modern nga rudan, adapay para sa aladang. Agbabaketa. Kung kunadan to jayan, dayay. Moderno nga rod amin. Awanan ti agdungdung aw, nangalatay ti singiran. Awanan di ko nakabidyo o kitay matan. Rim magsakpay kat ti matayin. Iso nga kung kunakakaano akto nga masalaan, matayak kumamot na makitak mo no, adamang sala kanya. Karinamrambakan tayo dagijay. Kaslamo ilaeng aday jay. Rinamrambakan tayo dagita. Kaulitan tayo. Uray rinamrambakan tayo dagita. Ngam tintupay laeng ka maudyanan na. Tipudpud no nga ayan ti panagungar. No kas ano nga rini na. Kas ano nga imbiyag. Kas ano anari nada. Kung handa na rin na ti panagungar king ka. Balim mga ibagadan nga. Nabangsit ka. Nakatanim ka. Nabuyok ka. Nanda pa ila mari na mo ti panagungar kin ka nga awam man lati ayat mo kin kabsat mo pudpud no nga panagserbi anya garti kunada nagbuyok kunada
Di mat padasam ti ag kapitan ko mawunno ag kagawad wenno ag tanod. No mo matungtong palger arme kinariyam kanya ti kunada nagbuyok kunada nabuyok daytan apaya awang ngarod ayat na awan ti puso na. Ala kakabsat tatatay iwarwaragawag tayo ti alleluya ikankanta tayo ti alleluya sapay kumaata di puso us-usto nga alleluya. Sapay kumaata di ragsak tayo pudpudno nga ragsak ti alleluya. Sapay kumata di ibagbaga tayo marinada nga da tayo alleluya. Ala happy Easter kada tayo. Nagungar tayo, ibiyag tayo, rinaan tayo ti puso tayo. Uno saludsoden tayo, ayan tayo. Iti pa nagungar. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak, iti maymay sa Diyos, ama aman na kabalin amin, anamarswa iti langit kandaga. Ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo ni Hesus Kristo. Bugbog tong anak ti Diyos, nagtao diti ama, ti sakbay ti amin a tiyempo. Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw a nagtao diti silaw. Napaypay so a Diyos sa nagtao diti napaypay so a Diyos. Naiyanak saan a naparswa. Diyos sa kasmetlaeng iti ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin ngadda. Gapo ka na tattao, ken gapo ti pannakiisalakan tayo. Imulog ang naggapo sa dilangit. Gayna iti tiyan ni Birhen Maria. Iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kas tamet ana ilan sa iti krus, gapo kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem. Nagungar iti may katlong aldaw. Kas palawagan dagiti nasantuan asurat. Imulit sa dilangit, ket si tutugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen as idadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati ak meti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangtet iti biyag. Iso agtao diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propeta. Mamati ak ti iglesia may maysa, santa, katolika, kinapostolika. Ipaduyak-yak ko ti may maysa abunyag. Apakapakawanan dagiti basbasol. Namnamaek ti panagungar dagiti natay. Ken ti panagbiag ti lubong amasakbayan. Hintay umararaw kini Apo Jesus na Kristo, pinarmek na ti patay, babaan ti panagungar na iti baro abiyag. Dawaten tayo tatarabayan na tayo amang idaton, kadagiti panggap tayo iti ama, bayat ti panangaklon tayo, kadagiti panagtutuok, apaset ti biyag. Ket agragsak tayo iti grasya na, babaan ti panagungar tayo, dawaten tayo, tamakiranod tayo kumamot iti panagungar na, iti tunggal panggap ko na tayo, nagungar na apo, denggen na kami. Agpaay kadagiti amin nga agtrab-trabaho iti simbaan. Ti Santo Papa, dagiti obispo, papadi, relihiyoso, ken dagiti dadaulo alaygo. Tapno itultuloy da kuma ti mangpabaro, ti gagarda kas misyonero, amang ted ti baro abiyag, iti amin a tao. Kumararag tayo iti apong. Agpaay kadagiti agserserbi ti publiko, tapno saksyanda ti pagarian ti Diyos, babaen ti panagserbida kadagiti amin at tattao, saan ket di adagiti bukod da nga interes. Kumararag tayo iti apo. Agpaay kadagiti makasapul, nangruna dagiti awanan trabaho, dagiti nadidigra ken may tugtuggod, tapno papigsaen kumaida ti panagungar ni Kristo. Kumararag tayo iti apo. Agpaay iti gimong tayo, tapno mapadakkel tayo kuma dagiti ganwat tayo iti biyag. Ket mapaadda tinapudpudno a kapya, ken panagkaykaysa nga insuro kada tayo ni Kristo. Kumararag tayo iti apo. Agpaay kadagiti nang nagtalikod iti Dios, ken nang baybaya ti pammatida.
Tapno ikan ida ti kinaragsak, ti panagungar, ti baro apan ang rugi. Mariing ti pamati da, ket mabalbaliwan ti puso ken nakemda. Ket mapabaro ti panakigayem da iti Diyos. Kumararag tayo iti Apo. Agulimet tayon tayo met dawaten dagiti bukod tayo apangget. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo, nagungar nga Apo, denggan na kami. Kristo Apo unti biyagmi, babaan ti panagbunyagmi, na itanim kami, ngam napagungar kami, ken ka iti baro abiyag. Tulungan na kami, tapno adda, ti panakaawat mi, ti kaipapanan ti papatay ken panagungar mo, ket isuro na kami, amang panunot kadagitoy, iti panagbiagmi. Amen. Sagsabot niya lang pagyaman ikita parang awagin pasangin ida nga'y pinamay pasangin ragaksak niya pagyaman iket kaman parang awagin sa wimiga ay pinapay pasawe Kita'y kuyaran, nga'y ta'iga umigit ka. Kitsa may lama, amang ika'y di palaya. Amang sumpah ni pinatulong mo, Ama. Nga'y tuwiting napay kasabi, Kita'y kuyaran, nga'y ta'iga umigit ka. Kitsa pa'y lama, amay ka'y di padaya. Apang sumpah
Apang supapak mi kinadong mong ho amay. Kumararag tayo kakabsat at nadatayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paay pakidaydayawan ken pakaiglorya ang tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. O Apo, iti pan nakalapunos mi iti ragsak ti panagungar ti Apo, idaton mi ti sakripisyo amang ted ti baro abiyag ken mangtaraon iti iglesyam gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itag-ayyo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pudno na ya may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ibunan nagmiapo dagiti pakaidaydayawam ngem nang runa unay iti daytoy nga aldaw apan nakaisakripisyo ni Kristo adaton mi tani Kristo ti pudno a kordero amang ikat kadagiti basbasol ti lubong babaan day di ipapatay na pinarmek na ti ipapatay mi ket babaan day di panagungar na insobli na ti biag kada kami. Ket ita agrag iti sangalubongan ti pannakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar ket dagiti met pannakabalin ti langit ken ti bonggoy dagiti angheles ikantada ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunada adi agsarday. Santo Santo Tiamo Dios dagiti amin napaswan di langit kandaga mapuda iti pakaidayawan Hosanna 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 iti Hosanna, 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 sana iti kangatwan. Padaydaya kiumay, itinagan liha. Hosanna, Hosanna, Hosanna iti kangatwan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan. Pudnoon ay Apo, abiig ka akinasanto, ket sika ti gubuayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo, ta espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, ket ti paay mo ida kada kami, abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagi iso mayawat to amay paay kada kayo. Kastamet akal pasanday di panangrabiida nangalay ti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Kadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon atulag,
Iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan yo daytoy, pangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Habain ti krus mo, keninta panagungan, inakamit sa lakad, manubot sa halubungan, inakamit sa lakad, manubuti sa lubungan. Iti ngarod panangilagip mi, ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo, ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkay kaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan ket parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimmusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apagakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawatin mi apo, tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma, may karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat magiranod kam to kinainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ni nagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santo, isoda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada, nga mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen, Alleluia, Amen, Alleluia, Amen, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Hintay umararaw iti ama, kat walwon tayo iti kararag, nga insuro ni Apo Esos kada tayo.
kami inakawin mayroon puti suri suketi salamat ang Isalakan na kami kadi Apo iti amin adakes, itdam kadi asi aayat ti kapyam iti onos ti panagbiag ni, ket babaan ti tulong taasim, ilisi na kami akan kanayon iti basol, ket ikanawa na kami iti amin ariribok, kabayatan ti panangururay mi iti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay na Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Tapupang tituray, ti panangapangindayaw, kaganayon na din pagsartan. O Apo mi a Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapukan niya ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana ti kapya kan panagkaykaysa, si kangagbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti enggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Basta kumain. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kayo amin kapya. Deus, among punas basbas ultimo, among nasikat. Deus, among punas basbas ultimo, Cordero de Dios, amang nas basbas itet harapan ikapyan. Adtoy ni Apo Hesus ti Cordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, diak may karingaw may kakanya. Yung ti may salain na sa mapaimbagton ti karan. Intay biruke
tay panigin, ken nga agpaiso, di Diyos ulain, irit ken naman, dito ang limit, tiyayat ni Diyos, hintay rambaka, grasya na asaw, pagkaraman tayo sutibiyan, amin na naman, tigat kinamay, Diyos pagkamangan, inayayat mo ako, lagi pinapanglaw, nakakaasing, lagi timawaw, maskin kao ako, maligid na ka, naputi ayat mo, di may paiga, iyayat ni Diyos, hintay rambaka, asya na asago, pagraraman tayo sutibiyan, amin na kapwa, bigat kinamay, Diyos pagkamangan, may kauapo, ket nagrigat ka, ang paay ti amin, kami na parswa, panakaalikin, kami na ikin mo di maya-maya, iyayat ni Diyos, hintay rambaka, grasya na asago, pagraraman tayo sutibiyan, amin na kapwa, bigat kinamay, Diyos pagkamangan, ket nagrigat ka, apay ti amin na parswa, panakaadipen, amin na ikaw, pilit mo di maya-maya, iyayat ni Diyos, hintay rambaka, grasya na asago, pagraraman tayo sutibiyan, amin na kapwa, bigat kinamay, Diyos pagkamangan. Kumararag tayo. O Diyos, ti agnanayon nga ayat, ken parabor mo, aywanan na kami kadi atat taong, tapno ti pan nakapabarumi, babaen ti misteryo ti panagtutuok, ipapatay ken panagungar ti Apo, makiranod kaminto iti gloria ti panagungar, gapo ken Apo Mayso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo at dakuma kada kayo. Agdumog tayo taawat, nagapamendisyon.
Bendisyonan na kay kumati man nakabalin a Diyos, itangaal daw ti panagungar, ket gapo ti kaasina, sa lakniban na kay kuma iti amin abasol. Ti Diyos anang pabaro kada kayo, babaen ti panagungar ni Kristo, tapno maipan kayo ti agnanayon abiyag, paraburan na kay kuma kadagiti di mapukaw agonggona. Itangaal daw na sungpot yon ti panagilagit yo ti panagtutuok ti Apo, ketarambakan yo ti panagungar na, sapay kumata babaen ti panulong na makadanon ka ito iti agnanayon aragsak. Bendisyonan na kay kumati man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti misa in kayo ni ti kapya ti Apo. Alleluia, alleluia. Yaman kay ti Diyos. Alleluia, alleluia. Iti